Олар демек істейлер, мен келем, чекіліңіз елден. Доғыру. Еваш қызы? Еваш қырым қызы? Егіліз? Құшылар. Білмейім қанда олар кеттершін, баққа жамыз. Назы Амина досту нен? Кезмей кеттер. Аяқ машинасы нен? Қанда кеттер, ама білмейім, шын баққа жамыз. Кел, кел, ердім ет ұна. Немазшы, ердім. Тоқтаңыз, тоқтаңыз. Ана! Қанда олар көрінмейді. Ана, бұқар, дәжім ұланды. Онда көрінмейді. А, велосипедлер бұнда, бұнда. Бар бақыңызы, Аделей чағырыңыз, барыңыз бақайық. Самокат бұнда, көрісің, Хатидже. Демек олар бұнда, еді олар велосипедіне кеттілер. Ана, ала, ана! Мұны олар бұнда, Хатидже! Ала бұнда! Олар еян үйрелер. Қандай сіз едіңіз? Аделей. Аделей неңгіз ердіңіз? Селам, Аделей. Мен алым, мен іші. Аделей, алейкум. Алейкум, селам, Амина. Селам, алейкум. Алейкум, селам, Аделей. Селам, алейкум, баладжықлар. Алейкум, селам. Сапита. Аделе балабан қыз жоқ олды, енді Софияй бақай кәдесін өлі. Аделе, бұда бізім керей қаған көрді, нас-насты? Балабан олды өлі? Машалла. Юр, Софи. Ай, тогда беклейк, тоқтаңыз, беклейк Эмиль жүгіді. Татан? Ага, он кетіп екі ұзаға. Ой, енді өгіренді кезмей аяқ машинасында. Енді көресің өз қачай бізден. Қачай бізден енді өле қызым. Екі ұзаға кетті. Юрин Софейчик. Бізін мәлін балачықлары көресіңіз. Әпсі бізін балачықлары өле? Әлмәз жоқ. Сөйле қызым. Назым Мұқайт ол еваш қызым. Назым бекле қызым, олар не істеме, ислаф етме? Я назым олар самокат неге кілер кетме? Оларда самокат, велосипед дегіл да? Хати жеде велосипед, аяқ машинас, аяқ машинас кеттеме. А вы на уры заставлю, а та апаян ұзаха. Бар мая? Ага. Юр кетек епміз. Юр епміз барағын.
Кирихан. Кирихан. Onlar kaçtılar, gittiler bizden öyle. Uzağa gittiler. Yürüyen de onlara varak yürü, bak onlara. Benim ayağıma bastın. А бы хозяйка так чука, масса мака так узерги зелю, казам а бы хозяйка Софиечек. Рода халдерда. А тата сначапай, тата снарт начапай. Яким алайжа хаблары? Кимсе керек мейлер олар енді оле? Халдырдылар мында осы макатларына. Енді болдырдылар. Мен алайым олар. Юр, Кириханчыгым, юр. Нас мен олар ексін алып кетем. Hatice onlar bıraktılar bunda bak. Bak bıraktılar bunda, iyi kaçtılar. Ana endi Emil de çapaya diliyor. Ана, Хатиче, машила, Хатиче. Машила, қызым, машила. Қана, қызым, ярдына қой болса, қана? Қой. Йоқ, керек ме? Ана, Хатиче, насынан. Амина енді болдырды, енді істемесе мақатта үйірме. Еда, кем о? Эльмаз? Эльмаз да, Амина да. Көрдің, Кирика, Андреем кетей. Көрдің, чук-чук-чук-чук, Андреем бай, көрдің? Bizim koyun kenarı öyle. Bunda evliler. Bunda tükenler, taşlar, ev kuralar öyle gerek han. Maşallah Emil, maşallah. Юр, Кирихан, бахардан. Софиечек, бегли бунда бизден, тохты. Юранда, кель, Софиечек. Кель, Кирихан. Назы, он білмейді, ёқса насын, не істейсін, қызым? Бер енді Амина аяқ машинасын, сен самокатта. Аделен самокат мощный, мен бақтым. Аделен самокаты пекне, өзел. Үштмей, үштмей о, Назы. Назы, қазақша лафеті. Яким ман бұл самокатта кезе жек? Emil, ma sen abusunda gez, ma. Aa, tohta, Emil, ma abusunu. Aa, onda Elmaz, cık. Hatice velosipedte, Кирихан, öz ayaq maşınasında. Elmaz, cık, ya sen istemeysin, kızım, sen de. Elma, Hatice, verme onu alayım, kızım, kıynalma öyle. Verme onu alayım, sen ağır olacak. Ağır olacak, yapma öyle. Yür, aylan, Кирихан. Самокат? Напма? Ну, вермен алайма якмашнасын, сен самокат не кетпе. Идем самокат, кел сюда. Ой, энде кеден я халдырдылар, бақ сен оны.
Шимон Герихана Бахатыр Ширмко. Вермин Тырыш. Я помню, их ладжан шинди. Хики синди. Гериханцы нахуй яхам прибыла, ма. Улар алыйлар баштан сон, улар семили. О, машила. Бахнес нас меня аптыр. Пия гузер. Герихан хана. Машила мин была жаву. Хана, хана, хана. Ана, Герихан тахатлы. Ағыранге? Ташлар үлі? Ев құра жақлар белке, оң үшін бұ ташлары мұнда кетірділер. Юр, юр бара. Олар тапанда чаптылар кейін. Қачайлар бізден, оле Герихан? Кел, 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 қанда кетейсі, ноғыне бақ. Ну, бле. Нитер Шерхана кел. Ахаха, бле. Ерши бізе қалдырдылар, өзлер кеттілер, өле, Герихан? Хана, хана, хана. Ерши Герихан керек отыр, бе, өле, Герихан? Ух, менің болды. Ерши менің болады жоқ. Буксиралды, көрдіңіз? Ем самаққа, ем аяқ машинасына. Хадиджет атасын. Ол нәсі, біз айын бәдер. Тақатын. Менде оны әбілі ердіме дейм. Хадиджет, бақ! Гериханы көрдің аяқ машинасын. Ем аяқ машинасын сен алкете. Көрбек. Көр. Сен қайсын ала жаншын. Бақ, көрдің әсі Гериханы алкетері? Буксир нас надо кордон. Хай снала жан соля. Ага, ал. Чунки пека хар Герихана. Я не замыкатлар ким си Герик мен доля. Ажат беги на стену, бульгу лусу макат. Хатидже, ал генды аях машинаны хазым пека хар. Напмай сулар алыз, кезмейджи колсаныз. Сунулар ал китмей Герик та, ирва холи япайсы, ирва. Ирмаз. Доба. Герик мен мана алды. Енді Герихан бөлі екі дене самокат ал кетежек. Ақы менім жан жоқ. Ғана көрдің Герихан аяқ машинасын насын күчілу. Ой, тоқты, чанта, чанта, чанта сиқылды. Кемі? Ерші бізе верелер олар, ерші бізе верелер. Ал кет, ал кет, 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 кет. Екі дене самокат ал кетте бұл болады. Хатидже, хатидже, чекай, қызым. Хатидже, сен антен жығын өлі ел тұрай, қызым. Герихан оларын артына нәрші топламай керек, өле Герихан? Амина о гүзелже, өле самокат? Тақатлы жа, о чүнге балабан балачықлар үшін. Бізім клері күчуку балалар үшін. Не ол дәлмаз? Не олды, қызым? Ал, амин, алыңыз. Көрдіңіз Герихан сіздің ершіңізді ташы? Еваш, ғалибанда келі араба ғалиба. Назы, елда ортасында тоқтама бір вақыт өлі.
Кенара чекли первых тох танц. Чего? Это на самокат. Мухай то у нас, чунки не машинала. Аделеньки скутер, говорю, он профессиональный свой. На моем удобке. Они не пойдем сюда. Варнис мем даем, варнис бельбим. А вон ты зинк сидит. Она а? Я не буду варбишь и чмек мне? Ага. Йоха, за. Я вон да. Эльмазжек, тохта мингерихана лаймсу. Эльмаз, бегли, кызым, мен керек. Аделе кетлер. Аделе, олар эпсе сана кетлер. Я вашу, Аделе, и кладян же я. Мына бізіме өміз өле? Аймазы. Аха, ұзын өле қызым? О, көлгесі, оның самокатын көлгесі. Енесе оның елда қалдырдың? Мен анайым, сен оның істемейсін. Аделелері келділер олар, Аделенері. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұл Хрым-татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.